March ni 23, 2025 Sunday ni, kar khat ni hmasa ber kan lo thleng leh ta a. Tukin zing dar 5 leh minute 20-a ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 leh minute 31-a ni a tla leh dawn a ni. Nimin Sabbath ni, chawlhni khan Falkland Baptist hmuna, Baptist Centre-ah Aizawl East, Aizawl West leh Aizawl South, Daniel Paul Chhantu bial pathumte intawhkhawm kan nei a, one day meet a ni awm e. An hall a zau viau mai a, thutthleng rem khat tlat a. Sabbath School aṭangin kan ṭan a, kan khat muk tlat mai, Divine Service-ah phei chuan chhun ei tur siamtu lam pawn beisei ai ṭhahnem an lo kal, an lawm em em a, ei tur an lam chhen mai ni. Hlimawm khawp mai, Divine Service kan han zo chu, kan zai tui em em mai a, tlai lamah. Chaw kan ei, zing chaw kan ei, ka ti, aw, zanriah kan kil hmain, chhun lam, chhun thil ei zo a, chhun lam inkhawm kan han nei a. Evangelist Lalnunmawia'n a testimony a sawi a, ropui kher mai. Tih te han, a thuhmahruai a han sawi ila. Mi kal kan ṭha a. Nizan dar 10 leh a chanve vel khan in ka thleng ve ta ni. Awle, mi ṭhenkhatin i thusawi a zawi lutuk te an ti a. Ṭhenin thuhmahruai ngah lutuk min ti bawk a. Pawh ni se, ngah loh deuh te tum ila ṭha nge. Tin, sawi zawih hi a awl khawp mai a, microphone ka hman loh vangin, eng Walkman eng emaw hi, tie mic te ka hmang lo va. A lo zawi deuh hlek a nih pawn min lo hrethiam dawn nia. Vawiina kan zirlai, Sabbath School-a kan zirlai thupui tur chu hmangaihna dan tih a ni. Hmangaihna dan. Hmangaihna dan chu nge ni kan tih chuan, tawi thei ang bera sawi chuan Pathian dan kan tih hi ni. Pathian dan chu ngaihtuahna chauha awm dan chi hrang hrang ni lovin, laichinna sawifiahna zawk a ni. Pathian dan chu ngaihtuahna chi hrang ni lovin, inlaichinna dan a ni a. Chumi ni, a nihzia chu thusawm pekah hian chiang takin kan hmu. Thusawm pek innghahna bulpui dan te chu Eden huanah pawh khan a lo awm daih tawh a. Thusawm pek hi Eden huanah khan a awm daih tawh a nih chu. Chu chu hmangaihna dan niin Pathian leh mihringte inkar mai bakah mihringte inkara inlaichinna ṭha tak siamtu a ni bawk a ti a ni. Chu dan chu Pathian nen kan inkara hmangaihna leh mihring leh mihring inhmangaihna a ni bawk a ti a. Pathian kan hmangaihna mai kha a tawk lo va. Eden huana nupa hmasa ber kha a inhmangaih em em a. Pathian hmangaihna agape an ti a mi kha. Chu chuan a inhmangaih a ni. Thusawm pek te hi lungphek pahniha ziah a nih khan Israel mite hnenah Pathian nen thu an thlung ta a ni tih entir nana pek an ni. Lungpheka pek a nih chhan chu Pathian nen thu an thlung a. Lalpan a sawi zawng zawng chu kan ti ngei ang, tih nuam takin kan awm ang, an ti a. Exodus bung 19 kan chhiar chuan. Tah chuan Pathian thuthlung atan khan lungphek a pe a ni, ti ila sual awm lo ve. Heng thupek te hi Lalpan Aigupta ram aṭanga hruai chhuah tawh hnua a ziah chhuah niin, a innghahna pawh Pathian hmangaihna leh Israel hnam hnena a thutiam te a ni nghe nghe, a ti a. In zingah ka chen a ngai a, in Pathian, ka cheng anga kan Pathian ka ni ang, a ti a, nangni pawh ka mite ni ang. Ti khan Leviticus bung 26 chang 12-ah kan hmu a. In zingah ka cheng anga ka mite ni anga nangni pawh, in Pathian ka ni anga ka mite ni ang, a ti a. Thusawm pek hi hlawm hniha ṭhen a ni tih kan hre ṭheuh ang a, hlawm khat hian mihringten Pathian nena inlaichinna ṭha tak kan neih theih dan tur sawiin a ti a. Hlawm khat pali kha, kei lo chu Pathian dang nei suh, milem be suh, Lalpa i Pathian hming naran chu chawlhni serh rawh tih kha. Khami pali kha Pathien hnena kan tih tur a ni a. Lalpa i Pathien a hming naranin sawi suh tih te maw. Keimah lo chu Pathien dang nei suh, milem be suh. A ni sari ni chawlhni serh rawh tih te kha a awm a ni. Chu chu lungphek pakhatna a ni a. Pahnihna chuan mihringte nena kan inlaichinna hriselna dan kan tih te kha a ni a ti a. Chu chu nu le pa chawimawi rawh. Chakbungna kan hmuh chu Lalpa i Pathienin ram pekah che dam rei dawn nia. Dam reina a ni. Hriselna a ni. Chu nu le pa chawimawi kha hriselna a ni a ti a. Tual that suh a ti a. Tual inthat buai buai reng ila kan dam rei lo ngawt ang. Tin, ru suh a ti leh a. Inruksak luai luai mai ila. Nupui thlengin inchhuhsak ta luai luai mai ila. Pasal te awm loh ve leh nupui va ru ṭhin ila. Kan nupui kha rawn ru ṭhin bawk se, kan buai ngawt ang ti ru. Ru suh tih hian heng thil a dang kan ruk ang chi zawng zawng te Pathienin a phal lo a ni ti ila a ṭha awm e. Tin, ru suh a ti, hek suh a ti leh a, awt suh a ti bawk a ni. Khang paruk kha kan mihringpuite hnena kan tih tur a ni tih kha kan sawi tawh, kan sawi nawn leh ṭhin a ni. Chu chu Pathien dan 10 kan tih Leviticus, Exodus bung 20 chang 1 aṭanga 17 kan chhiar chuan, keimah lo chu Pathien dang nei suh, milem be suh. Lalpa i Pathien hming a naranin sawi suh. A ni sari ni chawlhni serh rawh. I nu le pa chawimawi rawh. Tual that suh. Uire suh. Ru suh. Hek suh. Awt suh tih kha mi dan 10 kha. Hriselna dan tih te pawn a sawi thei a. Pathien kan hmangaihna leh mihringte kan inhmangaihna dan a ni tih khan han sawi leh ta ila. Thupek hmasa pali te hian mihringte leh Pathien inlaichinna chungchang sawiin, a dang paruk te hian mihringte inkara inlaichinna chungchang an sawi ve thung. A dang pali khanin Pathien nena inlaichinna chungchang a sawi a, a ti a. Pathien leh mihring inlaichinna kan sawi tawh kha. A dang paruk te khan kan mihringpuite nena inlaichinna. Pathien nena kan inlaichinna leh midangte nena kan inlaichinna te hi Pathien danin a kaihruai a ni nghe nghe. Pathien dan, Pathien nena kan inlaichinna a ni a, midangte nena kan inlaichinna a ni bawk a ni, a ti a nih chu. Heng dan hlawm pahnih te hi Isuan thupek ropui ber pahnih tiin a sawi a. Lalpa i Pathien chu i thinlung zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih leh, nangmah i hmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni tih kha a awm a. Aw, current awm ta lo tlat mai. Pui em.